Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasakit tinakam ni Andrew, talino ko tinakarelasyon na ababay. Rupat kwarta kanu dagitoy. Napanunot na nga rod, amang sirpatlaangan ijay probinsya. Barang saan arupat kwarta. Iti sabali abangir, naliday ni Aimee, tanaranggas kankwana ni Magda, nga agsyuman kankwana. Ngam saan nga isakit ni Julius nga amana. Gapo ta pinadakas ni Magda ni Aimee, kinasarita ni Julius ni Aimee. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napuhuan. Awanaw, karbangan, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Daddy, anya ka din ti sasawan nyo. Adda ka din madi anaaramid ko. Saan kan nga gindidaam mo? Amok ti aramid mo. Trabahador lang iti rancho ti paggaranggan jangam. Saan kayo ang maawatan, Daddy? Siguro, adda man ang tinaidanon kada kayo asaan nga umumno. Awan ti maidanon no awan ti nakita da. Makasasawa ka din, ha? Agadal ti kayat ko, Daddy. Saan kat ang makiasawa? Amok paingay. Amang ano inton madamdama, kat makiasawa ka adi na oras. Angam saan ka alapdan, no day ta ti pagragsakam. Apay ka di akasta kayo kanyak, Daddy. Manipod awanan day di Mami. Saan ko nanarik na ti panagdungoy yung kanyak? Sabali man ang tinapanan ti saritaan. Dita ka man laingan. Imanawan ni Sir Julius. Gusto na ita panagsangsangit mo. Nagsakit ti panagsasao ni Daddy, Manong Andrew. Nuadala ko mapagtrabahuan, kan pagdagusak ijay syudad. Inak ang trabaho langan ijay. Agurnungang, taituloy ko ti panagadal ko. No kayat mo, agpakada akpailahan ka ni Sir Julius. Adda amok iti syudad. Damagag nagkasapulan dahi ti katulong. Kayat mo? Saan da nga ta anaranggas? Kasanuan amom ida? Siguro gayam ko ti security guard da. Adda basit balay na itilikod ti balay. Ije ti pagyanam no mayat da. Ayan ka di ti security guard ako nam. Napano ni di abroad? Siyak tinangital ka na iti balay na. Kasta ka di? Tagaan o kagayam, Manong? Awan mas no papagyanak. Nayanak ka di syudad. Ngam taga-probinsya ti inak. Kwa, saan ta ko man napagsaritaan ti kinataok? Tamalidayanak lang ang makalagip. Mabalin. Imbawag itay ni Manong mo. Ada kanuig na dito'y akatulong. Ag-working student ka no. Kurso nada na kaditi babae, Mama? Wen ka no. Ngam iyag na dito'y tasumrag akas katulong. No sumrag kas katulong. Mabalin kumat nga rod akilatisan. No saan matlang arupat kwarta. Kasano kumamot ti panangkilatis mo ako nam? Ha? Ada kanya akong ti stroke. No kasano amaamwak. No saan arupat kwarta. Basta saan mo apagaramidan iti dakas ti babae, iho. Ni mamamat. Sa anak mo't kat ama nagdakdakas. Ada pa'y gayam imbaga ni Manong mo. Imbaga na kano iti dayje babae. Nga agaplay mo't ni Manong mo akas security guard dito'y balay. Anya? Kaya't naasawan. Di na imbaga akapamilyata. Kasta nga rod, iho. Nagpamarang amarigrigat ti kabsat mo. Nangala ka kumay ti gatas. Tara matag apang moisturize iti kudel ko. Napan ka kumaijay pasdak.
taing ka nangala. Nagapo ka lang arudan, Jay. Nangala ka kuman, Jakmut kamin ammo aka sa pulam ti gatas. Paidam ka kitdi, Namin ano nga imbaon nak anangala iti gatas. Nga impan ko di tabat-tab mo. Nasakit ka di, tinakam mo? Kasano nga ibagam apaidamak. Kat di mo imbaga amangala ak iti aramatom ita. Sige, ditakan. At dapay aramidak. Basit lang anos. Mapapanaw kan tumatlaang dito'y balay. No agbaligi ak amang papanaw ka ni Aimee dito'y balay. Ibagak anagasat ta. Imbag ta inaramat ko ti utak ko. Iso anak ipagnaed ta dito'y. Di kayo pa'y nag-istorya. No kasano anaam-amo yun ni Daddy Julius? Saan akas iti daddy amamartak? Sigod nga gayam kami iti ina ni Aimee. Inayat ko idi ni Julius ang ti ina ni Aimee ti inkalay sana. Nagsakit idi tinakam ko. Kasta gaya, Mami. Iso nga ka gumaam, tinakidan na ka ni Daddy Julius? Anya pa'y ngay. Rimang ay tirancho da, iso nga inapapalak. Ngam idinatay ti asawa na. Ingka gumaak mat aginundawayan, ti panagladladingit na. Nalaing kayo mat ngarod iti kalukwan, no kasta? No pagsayaatan, apay kit din asaan. Iso atuladan na, Claudia. Saan ka apumatol iti mamirmiraot? Dajay adda mabalin na ti sapulam. Iso nga rod, nga oray kursunadak ni Andrew tanatar, ngam katulong lang mat. Apay ko ma, amang ipakitak iti motibo. Iso adang nga ni Aimee. Tanakisiningad kit din iti dayjay akatulong. Palubusan nak ni Dadim. Mapana ka di syudad. Kasaritak ti ibagbagak no agkasapulan da iti katulong. Sige man nga rod, Manong Andrew. Ngam saan mo pa nga ibagbaga ka dadadi ti planok nga ipapanaw ditoy. Kasano ako no pumanaw ka ditoy? Pumanawak mo ton Pangaasim, Flora. Saan ka pumanaw? Tapno adda awagak apagdamagan iti mapaspasamak dito yung rancho. Sige. Ay nga, maikawak lakit din no makapanaw ka ditoy. Ano sa mon, tapno makaturpos ni Aimee? Iti sana mabayag. May santon adi adal. Uwin man langan. Gapukan ka. Agyanak pa dito yung rancho. Agyaman unay kan ka, Flora. Katsapay lang ko, ma. Taadda makita ni Manong Andrew apagtrabahuan. Kan pakidagusak. Alang arol, masapa ak amapan tapno makasubli ak matlangin ton malam. Agsagana kan ton Aimee. Tamabalin ti pumanaw dito rancho, apama na makasangpetak. Kat kasanuti ko nam nga iyag mo a babae. Saan nga tarupat kwarta ako nam? Tigayam na tayo nga inanat ti akin ko kay ti rancho, mama. Ngam ti agsyuman ken kuana ti agari. Pinagbalinda ni Aimee akatulong iti rancho. Nagawan mo ti puso na daytan nga agsyuman. Masyanak unay ka ni Aimee. Kaya't natin makaturpos. Ngam pinagsardeng datap na iso ti mangkita kadag iti agi proseso. Kan agpasteurize iti maala da agatas dagiti baka da. Adda ka di panagayat mo iti dayta babae? Wano, kaasila ang ti marikrik nam kankwana. Damo pala anak itak. Inayat kon, mama. Nasingpat ni Aimee. Sige, iyag mo ditoy. Tagpaay akas katulong. Tapno maobserbaran tayo. No saan arupa ti kwarta ako nam. Inton umay, agpamarangak kas security guard iti balay.
Iji quarters ti sigo da security guard ti pagyanan mi. Duamat ti kwarto ijay. At na nakasagana apagyanan na iji syudad. May sa akatulong, Gwardiya Akmat. Ha? Kaya't mo asawan. May sa abalay ti pagyanan nyo adwa? Juan Flora. Security guard ak. Kat paralutumat ni Aimee. Uy, saan mo nga ta apagaramidan iti dakos ti gayam ko? Ikarit nga ayawanak ni Aimee. At damat kontak yu ti tunggal maysa. Mabalin mo nga awagan tapno kumustahem no niya ti kasasaad na. No, Jack, tumakontak ti gayam ko. Ipabirok ka iti pulis. Wala. No kayat mo, sumurot ka tapno makitam ti balay apagyanan mi. Tapno di ka agdwa-dwa. Saanan? Ang mga no makita da nga awan tayo atalo kat delikado. Ala, mapan kami nga rodan. Ibagamton ka na kuwadaan apan kami. Malaman. Iso amang siguradok ang nagawidan ni Daddy. Talaga ka di saan kayo nagpakada? Saanan? No siyak, sigurado adidak palubusan no agpakadaak. Ni Mat Andrew, pagarupan da at saan apanangtad ni Auntie Magda iti sweldo na, no apay apimanaw. Adda ka din ni Aimee dito'y rancho. Saan sa mata nagawid iti rabi? Awan mo't dito'y, ma'am. Nakuna na ngamin, akayat na ti agtrabaho. Ta ituloy na kano ti panagadal na. Anya, pagadalan na ti bagbagi na, kasta ka di. Oh, mabalin ayamot ti kasta? Mabalin, no kabaulan na lakit di, madam. Kasano ko maamapaggiddan na ti agtrabaho? Ay, awan latam mo kon. Ado mo ti kasta, madam? Asino nga rod itatimang kita kadagiti kakadwam? Ayan mo't dayjay nga Andro. Di yun samot into ti sweldo na, madam. Pimanaw mo't. Anya? Oh, nagkuyog lakit di dagijay apimanaw. Ha, dagiti sinalbag. Nagtaray da siguron. Awanen ti anak mo agarang ganjang. Nagtaraydan kan ni Andro. Anya, no kasta, awan tinangtad iti kanen dagiti baka iti kamarin? Nalabit. Jak nga minan di manon ijay. Ijay lang pasdek tinapanak. Oh. Nagawidak adagos gapo iti naamwak. Asino pa iti mangkita kadag iti manggatas iti baka kaya nagproseso? Adamot kit din ni Flora. Amo namat, tainsuro ni Aimee. Ngem duma ano adda ni Aimee, takabain kantong palan dagiti trabahador ti ibagana. Oh, apay, siyak, dedak ka di kabain kantong palan. Flora, ited mo ngamin ti sweldo dagiti trabahador tapno di da pumanaw. Jak amo no asino pa iti makaamo nga agpasturize iti gatas no pumanaw ni Flora. Nakadanontan. Umunag tan iti gate ti balay ti agbalin nga amo ta. Nagdakkel abalay. Nagpipintas dagiti masetas iti aglawlaw ti arubayan na. Mapantapay basit iti quarters ng iti gwardiya. Ta ibati ta ti gamit ta. Kan aginanak ka pa no napanog ka iti biyahe. Ayan ti quarter ako nam. Iti lukod ang tidakkel balay. Adda kusina kan dua kwarto na. Kaano ta akasao ti kunkunam nga agbalin nga amo ta? Di ka kadipa aginana? Apay, saan ka anapanog iti biyahe? Sige nga rod. Sapay kumaa. Takayat dak akas katulong da. Nakasaukon. Kayat da ka. Ay, makisarita kalatta ka ni madam. Tapno agam amo kayo man. Nagbaliga ka nagpapanaw ka ni Aimee dito'y balay. Iso nagkasata anak ko. Kasano dagiti trabaho na ijay pasdag apag prosesoan, mami?
Dayta nga agpayso ti parikot. Kanayo nagto ti mapan ijay takitaag ti araramidan da. Sana bale, tadamot ijay ni Flora. Ikantak ngayam iti kwarta, tamapanak ijay syudad inton bigat. Adan tumanan klase mi. O sige, lalaingam anak ko. Dandani nag-retire dagiti mamaestra ditoy. Sekanto ti maysa ka dagiti sumukat a maestra ditoy. Bareng makapasak, mami. Ano nga min ti bagsak ko daytoy napalabas a semestre. Anya, apay ngay nga dabagsak mo. O sayang pa'y no kasta. Di pa'y ulitam manan. No magagatak amangulit, mami. Oh, Claudia, kasano nga ron ang makaturpos ka no saan mo nga ulitan? Pagpili ka, ano niya ti kayat mo akwarto ka nagatidwa. Umunag ka, taagin na ka. Agyaman ako, Nay, Andrew. Ibilang ko dahito'y adakkel nga utang ko anaimbag anakam. Saan mo na panunutan na ita? Tinasken, kat matunoy mo ti arapap mo. Tapno di na kairuruman ti agsyuman kan ka. Sapay ko mata makaturposak. Tapno maaramid ko ti rumbang apara kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Kukwan ni Mami ti rancho. Awan karbangan dagijay nga agina. Nagturidan nga agari iti sanda ako kwa. No iti lintag, talagang awan karbangan da. Nagkalay sa ka di na dadim kan ti agsyuman kan ka? Saan daan nagkalaysa? Basta insangpet ni Daddy ida, ijay balay. Naimbag abigat yo, madam. Kastamat balasang ko. Si kagayam ti bagbagada asubrak apara luto dito'y balay. Wen, madam. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno maituloy ko matlaang ti panagadal ko. Kasta ka di balasang ko. Bilibak iti kinagagat mo nga agadal. Takayat mo pa'y agtrabaho, tapno makaadal ka. Itamot laang, mabalin mo ti mangrugi. Agyaman ako, Nay, madam. Napatag namin kanyak ti adal. Tapno daras ka ang makaurnong. Ingat nga tok ti sweldom iti binulan. Ha? Agyaman akla unay, madam. Nagsayaat kayo unay. Kumusta ti damo nga aldaw mo iti palay niya, madam? Nasayaat damat, Andrew. Dinamag na, no ijayak a maturog. Ngam imbaga ka dito'y akon quarters. Tadda dito'y dagiti gamit ko. Nasayaat mat no kasta? Aimee, sapay ko mata, di nakaguray ti ibagakan ka. Anya ti ibagam? Apay ko makagura ka. Iti kaano man, saan ka ang mabalin aguraan? Tanasingpot ka kanyak. Nga oray ibagak, ada panagayat ko ken ka. Agpayso ka di, ti ibagbagam. Agpayso. Iso nga inawis ka nga umay dito syudad. Tamas sa irtiriknak na makitkitak ti panagsangsangit mo ijiransyo. Sinipsiputan nak, ijay rancho. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napuluhan. Awanaw, karbangan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.